PNTL detein joven 21 iha selebrasaun loron Natál, tanba tenta kria instabilidade iha selebrasaun loron Natál. Iha selebrasaun loron Natál tinan ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa konjunta PNTL no F-FDTL detein joven 21 tanba tenta halo konflitu hodi kria instabilidade. Komandante PNTL Munisípiu Dili hateten, polísia detein joven 21 iha loron 24 no loron 25 fulan ne'e, tanba ho kondisaun lanu halo konflitu hasoru joven sira, inklui membru F-FDTL ida sai vítima. Ho situasaun ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili sei koloka membru sira ba fatin sira ne'ebé sai risku ba konflitu, hodi asegura komunidade hodi simu no festeja tinan foun 2025. Ne'ebé komandu dala ida tan, se karik sé mak hakarak kria problemas, kria konflitus, Komandu Operasaun Konjuntu sei la tolera ba aktu sira ne'ebé maka sira halo, ba joven sira halo. Maibé, komandu husu nafatin atu di'ak liu koopera ho seguransa, ho operasaun konjuntu, para ita hotu-hotu hamutuk, ita garante situasaun seguransa, festeja ba tinan foun ne'ebé maka atu mai. Ne'e ita sei tau atensaun maka'as ba fatin hirak ne'e atu nune'e labele iha kontinuasaun hosi dia 24, 25, mosu fali iha 31 kalan ka dia 1 loron. Ida-ne'e komandu toma atensaun i ami sei hasa'e patrullamentu, sei koloka mós membru sira iha terrenu para atu asegura movimentu komunidade ninian para atu bele festeja loron tinan foun dia 31 ho dia 1. Daudaun ne'e joven 21 ne'e detein hela iha sela Polísia Eskuadra Dom Aleixo durante oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.